Gol iziđoh iz krila majčina, gol ću se onamo i vratiti. Gospod dao, Gospod oduzeo, blagoslovljeno ime Gospodnje. Kad od Boga primamo dobro, zar da onda i zlo ne primimo? Prikloni mi, Bože, srce propisima svojim. Prikloni mi, Bože, srce propisima svojim. Život mi čuvaj na putu svojemu, propisima svojim. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Prikloni mi, Bože, srce propisima svojim.